Heoi, kua tū pāpaku te whakaaetanga i waenganui i a Hone Harawira me te Rōpū Torangapū Māori. Hei tā te tumuaki o te Rōpū Torangapū Māori, kei te whakatū kaitono rātou ki roto i Te Tai Tokerau hei whawhai atu ki a Hone Harawira. Nō reira i te āhua nei, he pakanga nui kei te haere ake mō taua tūru, me te aha, ko te pātai ia, ko wai ka toa? The movement of the people. Kua whakarewahia tōna waka hou, kua kawa hoki te whanaungatanga i waenganui i a ia me tana rōpū o mua. Me kī rā, kua whakarāpihihia. Ko tā mātou e whakapae atu nei, ehara nā mātou. Kei te kōrero a Pem Bird mō te whakaaetanga i waenganui i ā rātou me Hone Harawira. He mea whakamana e ngā rōpū e rua i te paunga o Huitāngaru. E ai ki te Perehetini o te Pāti Māori, nā Hone anō te whakaaetanga i takahi, i runga i tōna hiahia ki te tū i Te Tai Tokerau i raro i tana rōpū hou. Ohorere tōnei. Ko te ohorere me te pouri o te ngākau Te pō mua tata iho o te whakarewatanga o tana pāti mana nei, i te kōrero mai a Matt McCarten ki a au mō te āhuatanga ki te kawenata nei, ka hē rawa te Pāti Māori e tū ana. Tāku ki a ia e ū tonu ana ki tāna i whakarite ai, e pono tonu ana. Tuatahi rā, kāre rawa te Pāti Māori mō te whaiwhai tāngata hei whakataetae i Te Tai Tokerau. Heoi, kei te pai te tū a Hone Harawira i raro i tētahi rōpū, e ai ki tēnei whakaaetanga. Ko te tikanga kia noho tēnei whakaaetanga hei papa pounamu mō te whanaungatanga i waenga i a Hone Harawira me te Pāti Māori. Engari kāore anō kia hipa te toru marama, kua noho kē tēnei hei kai nā te ahi. Haramai ngā kai, kaikōrero, ngā kaihautu o Ngāpuhi, o Te Tai Tokerau ki te pānui ki a mātou, kei te pirangi rātou ki te whakatū tētahi i reira. Nō reira, ko te mahi ināianei mā te Rōpū Tōrangapū Māori, ko te whakatū i tā rātou kaitono ki te raki. Me whakataetae ka tika mēnā koira te, koira te hiahia o Te Tai Tokerau. Ā, ka mōhiotia ai kei hea rawa ō rātou whakaaro Ā ngā rā e tū mai nei, te ngā rā whakatā nei. E toru ngā rōpū ināianei ka whai i ngā tūru Māori e whitu o te motu. Ko Mana, Te Pāti Māori, me Reipa. Kua kaha kē atu te aruaru a ngā kaitōrangapū i ngā pōti Māori. Jasmine Pearson, Te Karere.